إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай 95-чу аятан тӀехь сецира, сурат Бакъара, 8. Дала кхидӀа боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха цуьнан асхьабашка, таханлерчу дийнахь вайга а, жуьгтех лаьцна. أتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Шу сатуьйсуш ду те, и бану Исраилаш, цара ийман дилларе боху, уьш ийман чу богӀур бу, бусалба хир бу аьлла. Ткъа цул хьалха бан ма бара царна юкъара нах, уьш шен тафсирехь муьлш бу боху, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шеца Дела волчу баханчу хенахь, 70 стаг ву уьш, тоба дан шаьш эцан Ӏибадат динчу хенахь, юха Делегара шайна гечдан бахара уьш. Царна цигахь и Дала Мусага, Ӏалайхиссалам, деш хилла долу омраш дарий, хӀара делаш, хӀара ма делаш бохуш. И къамел царна хезнера боху. Цул совнаха, и Таврат а Делан къамел ма дайца иза цу хенахь доьснарг боху вай. Делан къамел ма дай, цуьнга ла а доьгӀуш, и шайна хаа а хууш, Ӏаш ма барий-кх уьш. Эцу кепара царна цу чохь хууш дара, Мухьаммад вогӀур вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сифаташ, цуьнан амал тӀехь ша долу хӀума и муха хир ву, цуьнан гӀиллакх муха хир ду, ша дерриге царна хууш дара. Иза бен иштаниг кхин ван а воцуш, масала, кхин цхьаъ, кхин цхьаъ волуш делахь, хӀара хила там бу, и довр хила там бу аьлла, шеко а йоцуш, церан цу Таврат чохь вийцинарг хӀара бен а воцуш, иштта хьал хилла цигахь. Кхиниг хила йиш йоцуш, хӀунда аьлча цу чохь вийцинарг иштаниг хӀара цхьаъ и бен ца хилла цу махкашкахь я дуьнен тӀехь. ТӀаккха цундела Дала боху: «أتطمعون», аша сатуьйсу, дог доху шу, «أن يؤمنوا لكم», цу бану Исраило, цу жуьгташа ийман дилла, аша санна. «وقد كان فريق منهم», царах нах бан ма бара, хьалха а цу хенахь, хӀинца а бу, «يسمعون كلام الله», Делан дош хаза а хезаш, юха и деша а доьшуш. «ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه», юха шайна хезнарг хийца а хоьцуш, «وهم يعلمون», шаьш дийриг. Уьш муха хилла боху? 70 стаг, шина кепара дуьйцу, 70 стаг Мусаца, Ӏалайхиссалам, Делан къамел хаза а хезна, юха хьабаьхкича, шина декъе бекъабелла уьш. Цхьаболчара ма-дарра хьан аьлла, цигахь бухахь болуш юха, бухахь долуш халкъе. Дала хӀара, хӀара бахара, иза, иза бахара, хӀара де бахара, хӀара дита бахара бохуш, къамел ма-дарра хьан дийцина. Вукхара харц деш дийцина, эцу шайна хезчехь Дала дина долу къамел. Хезчехь цара Дала хӀара шайна лаахь де бахара, хӀара шайна лаахь ма де бахара, хӀара ца дичи хӀумма дац бахара бохуш, харц дина цара. Шайна юкъахь пайхамар волуш, цхьаъ санна шиъ. Оццул чӀогӀа харцо лелош, харцо юьйцуш хилла бу уьш пайхамарна юккъахь, и волушшехь. ТӀаккха кхин тешаш бу цигахь, хӀинца хӀокхара дуьйцург харц дуй хууш. Амма хӀетте а хийцира боху цара. Пайхамар ву уллехь, и Таврат ду цигахь, тӀаккха и хезина кхин нах бу, шаьш дуьйцург харц дуй хаьа царна, хӀетте а, хӀан, Дала иштта хӀара шайна лаахь де бахара, хӀара шайна лаахь ма де бахара, хӀара ца дичи хӀумма дац бахара шуна бохуш, «يحرفون الكلام», Делан дош хийцар боху цара. «وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا». Вай ийман диллина бу бохуш лелаш хилла и цхьаболу бану Исраилаш цу юкъа. Цара олуш хилла, бу ийман диллина болу нах лебеш, элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, лебеш. Цара олуш хилла, уьш гича, тхо ду шу цунна ийман диллина, дила ма дезара оха, къобал дина хӀара дин. «وإذا خلا بعضهم إلى بعض», юха шайн догӀу коьртеш буй, цига дӀа ма бахана, шайна хьалха бевлла болу Ӏелам нах болчу дӀабахча, «قالوا», и вукхара олуш хилла цаьрга, хӀокху ийман диллина бу бохучаьрга олуш хилла, и ийман диллина боцчаьрга, боцчара: «أتحدثونهم بما فتح الله عليكم؟» Аша хӀунда дуьйцу цаьрга шайн Таврат чохь дерг, боху цара. Таврат чохь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча ву аьлла. И иштта ву аьлла ма-дарра, хӀан, хьо, хьан амал, хьан гӀиллакх, хьо иштта хир ву аьлла, яздина ду тхан Товрат чохь, баккъал и хьо ма ву, хӀун метта, масала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деша ма ца хаийца, цо цара иштта гайта а гойтуш, кхечу асхьабашна хьажал, хӀун меттахь иштта яздина ду хьуна хӀокху даха лаьцна бохуш гайта а гойтуш, цара хьоьхуш хилла. ХӀокхара боху цаьрга, аша и хӀунда леладо? ХӀунда гойту аша, хӀунда гучудоккху аша и Ӏилма? Юха эхарт а шу вуьшта дан ма дацийта шу ийман диллина, боху цара. Ма-дарра дийца, шу дац ийман диллина. Амма шаьш ийман диллина ду бохуша, мунапикъалла леладеш ду шу, боху хӀокхара вукхаьрга. «ليحاجوكم به عند ربكم». Юха эхарт дийнахь и нах барий, боху цара. Эхарт дийнахь шуна тӀе тешалла дийр ма ду цара. ХӀунда аьлча шу мунапикъалла кхана эхарт дийнахь гучудер ду, аша диллина долу ийман баккъал ца хилар. ТӀаккха цара шуна тӀе тешалла дийр ду, аша шайна Товрат чохь хӀокхунах лаьцна долу дуьйцуш хилларг ма-дарра шайна гайтира аьлла. Аьлча аша ийман ца диллар бахьана долуш шуна Ӏазап хир ма ду, аша и хӀунда леладо боху. «أفلا تعقلون», хьекъале хӀунда ца догӀу шу, аьлча и Ӏаддита боху. ТӀаккха Дала боху царна жоп луш: «أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون». ХӀа, моьттур догӀу хӀинца хӀокхара иштта ца лелийца, цхьа уьш гучубевллаш бац, царна ца хаьа, боху Дала. Аша тӀохула лелош дерг а, къайлаха лелош дерг а, шу шадерриге гуш дуй Далла, шайн шадерриге гуш дуй Далла ца хаьа, боху. Цундела цхьа шеко Далла, масала, цхьаболчара олу, Дела ву соьца, Дела ву хьоьца, масала. Иза ала мегар ду, нагахь санна цуьнан маьӀна иштта далахь. Дела ву соьца аьлча, ша Дела соьца ву бохучу маьӀнехь доцуш аьлча, Дела соьца ву я Дела хьоьца ву аьлча, я вайца Дела ву олу вай хӀинца, масала, цхьанхьа доьлхуш ду, вайца Дела ву. И вайца Дела ву хӀинца хьо санна иштта ала эцу маьӀнехь далахь, иза керстаналла хир ду. Вайца Дела ву бохуш хилча, иза муха маьӀна ала дезаш ду аьлча, Дела вайца ву бохург ду, вай хезаш ду цунна, вай гуш ду цунна, вай хьал хууш ду цунна. И кхо хӀума ду бохург ду иза. Вуьшта Дела, АллахӀ, Ша волчехь ву, Ша ву аьллачехь ву, иза Ӏарш тӀехь ву. «ثم استوى على العرش», Ша юха Ӏарш тӀе хьалавелира боху. Муха ваьлла, и хаттарш вай дала йиш яц, и хаттарш далар а керстаналла ду. Цундела вайца Дела ву аьлча, вайца Ша Дела ву бохучу маьӀнехь кхетар мегар дац, иштта маьӀне ала мегар дац. Иза керстаналла ду, юха а олу ас. Вайца Дела ву аьлча, цуьнан маьӀна АллахӀна вай гуш ду, хезаш ду, вай хьал хууш ду. И кхо маьӀнехь ала дезаш ду иза. И кхо маьӀна даг чохь долуш. Дала боху, царна ца хаьа АллахӀан хаьий, цара тӀехула лелош дерг а, даг чохь дерг а. Цара и муха дийцчи, лелийчи, ца лелийчи, шена хууш ма ду аша шадерг лелош. Оццул Ӏовдал хӀунда ду шу, шайна хуушехь хӀунда леладо аша боху. Цундела мел чӀогӀа моттагӀара лелийчи, мел чӀогӀа къайлаха лелийчи, мел хӀилла лелийчи, Далла гуш ду, хезаш ду, хууш ду иза. Цхьа хӀума къайладер долуш дац. Цундела йина йолу ямартло, бина болу тешнабехк, ша долу хӀума эхарт дийнахь нахала даьлла. Кху дуьнен тӀе хьо цкъа а ца гина, хьо цкъа а ца вевзина волу стагана хуур долуш ду эхарт дийнахь. Ахь дина долу диканаш гучудевр долуш ду массарна, «هاؤم اقرءوا كتابيه» бохуша, шен жайна дешийша бохуш, массарна, масала, цхьа 1000 шо хьалха хилла волу цхьа хьенехан хьо хиллий ца хаьа, хьо мила ву ца хаьа. Амма цунна тӀехь хьан диканаш, тахана ахь дина долу диканаш, 10000 шо хьалха хилла волу стаг вуй, вахка а велла, вала а велла, дӀаваьлла волу. И бусалба валахь, керста валахь, цунна хуур долуш ду хьан диканаш, хьан гӀонаш хуур долуш ду. Амма цхьаболчеран гӀонаш хуур долуш дац, тоба динчеран. Уьш Дала къайладохур долуш ду, тоба динчеран, иншааллахӀ. «ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب». Амма царна юкъахь цхьаберш бу, боху Дала, бану Исраилан юкъахь, язъян, еша ца хууш, я Ӏилма доцуш. Масала, хӀинца хьуна Къуръан деша хаьа, амма айхьа хӀун доьшу ца хаьа хьуна, масала, маьӀна ца хаьа хьуна цуьнан, гочам ца девза хьуна цуьнан, масала, талмадаш ца хаьа хьуна цуьнан. Эцу кепара царах боху Дала, ша берриге бац уьш Ӏелам нах. «لا يعلمون الكتاب إلا أماني», аьлча еша бен ца хаьа царна, масала. «وإن هم إلا يظنون», царна моттарий бен дац и. «فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم». Вайлун бохург иза Ӏазаб ду царна. Делигара таӀзар хир ду царна жоьжахатехь эхарт дийнахь, цара шайгара яздар бахьана долуш, шайгара хийцар бахьана долуш, тӀе а тухуш, тӀера дӀа а дохуш, жайна маьӀнаш хийцар бахьана долуш. Цундела таханлерчу дийнахь Ӏеламнах дукха бу, вайгахь а бу, кхечу къаьмнашкахь а бу, вай къомехь а бу, вай цӀахь а бу. Дала хьарам динарг хьанал деш, хьанал динарг хьарам деш, аяташна маьӀнаш хуьйцуш. Масала, Дела мостагӀчунна гӀо деш берш гӀазотехь лоруш. ТӀаккха тӀагӀутана дӀахӀиттина болу нах гӀазотехь лоруш, кхелхача Дала гӀазот къобалдойла олуш. ТӀаккха цо айинарг керстанех байракх йолушехь, цо лардеш дерг керстанех хьукам долушехь, цо Ӏалашъеш ерг керстанех пачхьалкх йолушехь, цунна Дала гӀазот дойла олу къобал, и цунна Дала гечдойла олу, и Ӏилма лечкъадо. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха эцу кепара лечкъадо, нийса а хоьтуьйту керстаган байӀат дар. Керстаган байӀат дар, керстаган кӀел вахар шена лаа а лууш. Иза вай дуьненан кийрахь мегаш хӀума дац, иза керстанал ду. Керстаган байӀат дар, аьлча керста паччахьна байӀат дар, иза керстанал ду. Цу тӀехь Ӏеламнехан къовсам бан а бац. Керстаган байӀат дан мегий, ца мегий, Ӏеламнехан къовсам бан а бац, массара а цхьатерра боху, мегаш дац иза. Ӏеламнехан къовсам бу цхьана хӀуманна тӀехь. Керстагаций, керстаган дуьхьал лата мегий аьлла. Цигахь массара а ца мега боху, имам ШафиӀис, Дела реза хуьлийла цунна, мега боху цхьа хӀума, ши хӀума далахь. Дуьхьаллерниг, масала, хьо ву, керстаг ву. Ши-шиъ керстаган дуьхьал, бусалбачун дуьхьал латар-м иза-м керстанал ду. Керстагаций барт бина бусалбачунах латар иза керстанал ду. И дуьйцуш дац. Керстаган дуьхьал латар, керстаций барт бина, и мегаш ду, дац. Массара мегаш дац боху, имам ШафиӀис мегар ду боху, Дела реза хуьлийла цунна, ши бехкам балахь. Дуьхьаллерниг, хьо, ахь барт беш волу керстаг вуй, цул чӀогӀа хила веза. ШолгӀаниг, хьо, ахь барт беш волу керстаг вуй, хьо хьалхаваьлла хила веза. Аьлчи, масала, керстагаца барт бина, амма хьалхаваьлларг и ву, хьо цунна муьтӀахь волуш, мегар дац. Ши-шина эскар вовшахкхетта, амма хьалхаваьлларг хьо ву, омра деш верг хьо ву. И важа хьуна муьтӀахь ву, хьо цунна муьтӀахь вац. И цхьа бехкам бу. ШолгӀаниг, массанехула миччахьа хьуна тешнабехк бина, керст ву, вада воллуш ву-кх иза, масала. Кхосса а кхоьссина. Масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дира жуьгташ? Цуьнца барт бина, вай латар дац, вай дика Ӏийр ду аьлла барт бина, тешнабехк муха бира цо хӀара, до Маккахь болу мушрикашций? Эцу кепара хьуна тешнабехк бан цигахь-м хьал кхиниг ду, делахь ас со хӀун ала гӀерта, уьш цара муха бира тешнабехк? Иштта хьуна цхьа тешнабехк бина, хьуна хьо кхосса гӀерташ хуьлий керстаг? И са цунна ницкъ хила беза боху шолгӀаниг. Нагахь санна изий даций, керстагаца барт бина керстагах лата мегар дац. Кхечара мегар дац боху. Гуттара а мегар дац, иштта хилчи. ТӀаккха ша керстаган куьйга а вахана, юха цуьнан хьукмаш лардеш, цуьнан пачхьалкх ларъеш, цуьнан байракх ларъеш вахара, и дуьйцуш да дац. И мегаш дац, и хӀума леладал керстанал ду аьлчи, керстанех байракх айина, керстанех хьукам лардеш, керстанех пачхьалкх ларъеш, цунна муьтӀахь а хилла, керста пачхьалкхо бохург деш, керста паччахьо бохург деш лелар иза керстанал ду. Амма Ӏеламчу наха иза дерза а дой, хӀунда аьлча паргӀато а, хӀара, важа, ламаз, марха уьш Ӏибадаташ ду. Амма царел лакхарниг иза тавхьид ду, Дела цхьаъ вар ду. Хьо керстаганца хьо цунна кӀел воьдий, байӀат дан, хьо дин чуьра ара волуш ву, ахь ламазаш дарх кхидӀа пайда а бац, хьан ламаз къобал а хир дац, цундела и дин чуьра ара ца волу хӀуманаш дан дезаш ду. Хьоьга цо ламаз дойтур, ламаз цо хьоьга дойтур ду, шена луучу кепара, хьуна луучу кепара дойтур дац. Шена луучу кепара, хьуна луучу кепара. Цундела цу керстаго дуьххьара деш дерг хӀун ду, цу керстаго дуьххьара деш дерг Ӏелам нах бойу. Бакъдерг олуш берш бойу. Дуьххьара оьцу цара уьш, эцар гӀуллакх ца хилахь, цара уьш бойу. Кхин церан Ӏалашо цу тӀехь хила а ца хуьлу. ТӀаьхьа юха кхин хьалабовлу уьш, я кхин охьабовлу уьш, маьӀнехь тӀаьххьара тӀебовлу уьш, и элп деша хууш берш бойуш. Иза вайна, вай дайшна гина хӀума ду иза. Вай махкахь дуьххьалера 1914-чу шарахь дуьненан тӀом баьллачу хенахь, керста пачхьалкх хийцаелла, цигахь церан эли пачхьалкх дӀа а яьлла, важа Дела вац бохуш берш схьабаьккхина-кх Ленин. Цо дуьххьара динарг хӀун ду? Цо дуьххьара нохчий, суьйлий, гӀалгӀай, цхьацца стаг кхайкхина. Цара, Ӏеламчу наха, цара цунна байӀат дина. Цара цунна уьш муьтӀахь хилла, и кхо стаг. Юха цо цаьрга хаьттина, аша шайн гӀуллакхаш стенца къасто? Масала, зуда ялаяр, ягӀийтар, стаг вийча, муьлхха шайн хӀума стенца къасто аша, аьлла цо. Цара массара а цу хенахь муха хуьлуш хилла, массара а къедан, хӀора юьртахь къеда хуьлуш хилла. Эли пачхьалкхехь Ӏачу хенахь а, цара аьлла, оха тхайн къедош тӀе а оьхуш, къасто тхайн дине аьлла. Цо цигахь омра дина, ша волу къеда, ша волу Ӏеламстаг ве аьлла. Цундела цара уггар лахара 15 эзар Ӏеламстаг вийна. Дуьххьарлерш эцах гӀоьртина уьш, ца эцалуш берш цара байина. Цундела Сибрех бахийтинчу хенахь хилла къайлаха Къуръан дешаш гӀерташ, къайлаха. ХӀунда аьлча Ӏелам нах цара бойуш хилла. ХӀун ду, уьш эцалуш воцург ца вийча, эцалуш воцург ца вийча, хӀокхеран гӀуллакх дӀагӀур доцун дела. Дала хӀокху меттехь и кхерам тосуш боху: «فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم». Бала ма хир бу, Ӏазаб хир ма ду эхарт дийнахь. Делегара доцуш долу, Делегара деана долу дош дуй, я цуьнан маьӀнаш хуьйцу цара, гӀарр олу аят доьшу, хӀунеаниг, минеаниг хӀара баккха олу доцург. Дала магийна доцург магадеш, я Дала тӀедиллинарг ца магадеш, шен цӀока кӀелхьарйоккхуш. Паччахьан муьтӀахь дерг, цунна дезарг, цу хӀун ду хьажий, и реза хилчхьана, Делан аят харц а доккхуш, къамел деш болу нахана Ӏазаб хир ма ду эхарт дийнахь, боху Дала. Юха шаьш яза а дой олу цара: «ثم يقولون هذا من عند الله». ХӀара Дала баккха олу цара. Дала аьлла а доцуш долу хӀума. Дала бохург харц а доккхий, хӀара Дала баккха олу цара, боху Дала. Иша Делах ца кхоьруш болу Ӏелам нах бу, бохкабелла Ӏелам нах. ХӀара Дала жуьгташ лелийнарг ду дуьйцуш, юха олу ас, царна Ӏоттар ярхьама дуьйцуш дац цара. ХӀара шу ма хилалаш иштта, боху Дала. Аша дӀадийца бакъдерг. ХӀунда аьлча шу дуьненахь хин долу гӀонах ма ларло. Шу лийр ду мел дукха даьхчи, шу кхера дезаш дерг шен Ӏазабах ду, боху Дала. Цундела нагахь санна и Ӏеламстаг бакъдерг дӀаолуш валахь, валах ца кхоьруш, иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь хир ву. Цуьнан верас ву иза. Цуьнан ала дош хир ду, ахь диъна долу дин ас дӀаэлира хьуна аьлла. Цу тӀехула со вен вийра аьлла, цул деза хӀума да дац. Я иза уггар хьалха жоьжахате гӀур ву, Делан дош хийца а хийцина. Делан дош, я бакъдерг дӀа ца алар, цу чу цхьаволчун моьтту хир ду, масала, Ӏилма а Ӏамийна, хаа, хаа, таппаьлла Ӏад Ӏийча волу, хӀан, Дала иза а хӀаллакве аьлла. Цунна а ду Ӏазаб. ХӀунда аьлча: «القرآن لك أو عليك». Къуръан хьан доттагӀа ду? Хьуна. Я хьуна хьан мостагӀа? И бохург ду, Къуръан Ӏамийча, юха цо бохург дахь, дӀа а кхайкхахь, хьуна и бахьана хӀоьттина, я ялсамане гӀур ву, я и бахьана хӀоьттина, Ӏама а дина, и дӀа ца алар бахьана долуш жоьжахате гӀур ву. ХӀунда аьлча хьоьга Къуръан ду, амма я ялсамане воьду хьо цуьнца, я и бахьана хӀоьттина, ахьа и Ӏамадар бахьана долуш жоьжахате вахар, иза чӀогӀа ирча хӀума ду. Къуръан Ӏамийна, и Ӏамадар бахьана долуш хьо жоьжахате вахана. Цундела ирча хӀума ду. Дала хӀара аяташ эцу Бану Исраилах лаьцна вайна хӀунда дуьйцуш ду? Уьш гӀонахь хиллера шуна аьлла, вайна уьш бийцархьама дуьйцуш дац. Шу ма хилалаш уьш санна, боху Дала. Цундела вай таханлерчу дийнахь дукха гуш бу, эцу Ӏелам нахегара бу и бохам дукхахберг. Бакъдерг дӀа ца аларна, дуьне дезарна, паччахьан хӀун хазахета а хьажий, хьажа а хьажий цунна хӀун хазахета. Массо а агӀор, и кега а вой, хӀан, цунна хӀара хазахетар ду олий, тӀех буьйлуш, цунна оьшучул а кхин тӀех буьйлуш, и цунна хазахетарг олу. И ду даханарг. Амма Далла луург нисло, Далла луург галволу, амма цара шайна деш ду иза. ХӀунда аьлча уггар чӀогӀа Ӏазаб царна хир ду цунах. «ليشتروا به ثمنا قليلا». Цара ша дерриге до боху цу Ӏеламчу наха и хуьйцу, цхьа кӀеззиг мах эцархьама. Дуьне ша дерриге, «الدنيا كلها من أولها إلى آخرها ثمن قليل». Дуьне шен юьхьиг тӀера йисте кхаччалц ша берриге бу и цхьа а мах боцуш хӀума. ХӀунда аьлча «كل من عليها فان». Кху дуьнен тӀехь мел дерг хӀара дуьне ша дерриге дӀадер долуш ду. ХӀара дуьне кхин эзар шерашкахь даха а там бу, амма хьо вехар вац эзар шерашкахь. Хьо лийр ву, хьуна эхарт де тӀедеана ду. ХӀара дуьне кхидӀа эзар шерашкахь даха а там бу, ца даха а там бу. Амма хӀара даьхчи а хьо вац вехар волуш. Хьо лийр волуш ву. Цундела бакъдерг дӀаала деза, бакъдерг лело деза, кхуьнах масал оьцуш. «فويل لهم مما كتبت أيديهم». ЮгӀу Ӏазаб ду царна боху Дала, церан куьйгаш харц яздинарг хӀара Делера ду бохуш. Куьйго яздарх и матто дийца а дуьйцу, лерго ла а доьгӀу, и кхо и меже ю гергарло долуш. Нагахь санна куьйго цхьа галдаьлларг яздеш дуй, бӀаьрго гӀо деш ду, лерго гӀо деш ду. Я матто цхьа галдаьлларг дуьйцуш дуй, цигахь югӀу бӀаьрг, лерг ду, аьлча и кхо хӀума цхьаьний лелаш ю. ХӀара ша, хӀара ша, хӀара ша лелаш яц. Цундела бӀаьрго дерг маттанна а, лерганна а догӀу, وبالعكس. Цундела нагахь санна я галдаьлларг дуьйцуш вуй Ӏеламстаг, цунна Ӏазаб хир ду, я галдаьлларг яздеш вуй, цунна Ӏазаб хир ду, я галдаьллачуьнга ла а доьгӀуш Ӏатӏаш вуй, цунна Ӏазаб хир ду. «وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة». Жуьгташа элира боху юха, цхьабо, масийтта шина кепара, кхаа кепара деана иза, цхьа жуьгташа элира боху: «ХӀара дуьне, хӀокху дуьненан хан, элча волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненан хан 7000 шо ю, 7000 шо ю, тӀаккха дуьнен чохь долу 7000 шо эхарт дийнахь долу ворхӀ де ду. ТӀаккха тхо жоьжахати чохь оха хӀуъа лелийча, тхо ворхӀ дийнахь бен хир дац, юха и тхан хан дӀа ма яьллина, тхан къиношах тхо цӀанна а делла, тхо ялсамане гӀур ду», аьлла цара. Иштта шаьш-шаьш шайн-шайн дарба до цара. Кхечанхьа боху, «لن تمسنا النار إلا أياما معدودات» аьлла цара, тӀаккха цара и аьлча, дуьххьара цхьа алархьама элира боху, кхечанхьа Ӏеламчу наха дуьйцу. Ахь юханехь шозза а аьлла, кхузза а аьлла, тӀаккха марзделла-кх царна, юханехь шаьш тешна уьш цунах. Иза ду. ХӀунда аьлча, «وزين لفرعون سوء عمله». Дуьххьара муха хуьлу аьлча, масала, стаго цхьа къа до, ша дой хууш. Вуха ца волуш, кхин цхьа Ӏуза до, кхин цхьа Ӏуза до, «ولم يصروا على ما فعلوا» ма боху иза Дала, эцу шаьш лелийначунна тӀехь марз ца луш. Цхьа Ӏуза я шозза даларх соцу и боху. Амма саца ца соцуш, цхьа Ӏуза, ши Ӏуза, кхузза, 10 Ӏуза, и леладан волла и ша шен къинош. И Ӏадате доьрзий, и гӀиллакхе доьрзий, цӀийх кхетий, тӀамарх кхетий, и ша лело деза а моьттуш, и кхин баш доккха а ца хеташ, дӀаволало иза. Иза Дала цунна хаздеш ду. Дала боху ша умматашна хаздира царна церан боьха Ӏамал. ХӀун маца хазъеш ю Дала? И вухавала воллуш вац. Хьо вухавала воллуш вац, хьо нисвала воллуш вац, хьо хьайна дӀадуьйцург хезаш вац, цуьнан ойла еш вац, ладугӀуш вац, хьуна хьайна и деза, айхьа лелорг деза, хӀан тӀаккха деза а дезаш леладе хьайна. Цундела Дала ФирӀавнанна ша Дела ву бохуш лелар хаздина цунна, хӀунда аьлча дуккха Ӏазаб далархьама цунна. Эцу кепара жуьгташна Дала дуьххьара алархьама аьлла цара, тхо масийтта дийнахь бен жоьжахати чохь хир долуш дац аьлла. Юха и хазделла царна, и хаза хӀума ма ду, масийтта дийнахь бен хир вац жоьжахати. Юха шозза, кхузза аьлла, хӀинца таханлерчу дийнахь хьан бохуш бу уьш, и шайн тӀамарх доьзна, боккъал теша а тешаш, шаьш уггар дукха кхечанхьа аьлла ду, 40 дийнахь бен хир дац шаьш жоьжахати чохь аьлла ду, ворхӀ дийнахь аьлла ду диъна. Валлаху аӀлам. ТӀаккха Дала боху, царна жоп луш. «وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات». Цу жуьгташа элира, тхо цӀаьллиг цӀа Ӏийр ма дац жоьжахати чохь цхьа масех дагардина долу дийношкахь бен. «قل», ахьа алахь цаьрга боху, элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أتخذتم عند الله عهدا؟» Делаца барт бина ду шу? Шаьш масийтта дийнахь бен жоьжахате гӀур дац аьлла, Делаца барт бина чекхдаьлла хӀума ду шу, мичара дуьйцуш ду аша иза? Аьлча бакъ ма дац аша дуьйцург, боху Дала. Шеца-м ца бина аша барт, боху Дала. Мичара даьлла, мичара дешна аша иза? Пайхамаро аьлла шуьга, Тавратехь деана шуьга иза? Мичара даьлла шуна иза? «فلن يخلف الله عهده». Амма аша шеца барт бина, АллахӀ цӀаьллиг цкъа ша бина, шеца бина болу барт цкъа а бохош вац ша. Нагахь санна аша шеца барт бинехь, и барт бар аша шена гайтахь, я пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалам, Мусас цу хенахь, я Тавратехь и далахь, аша шена хьагайта. Ша шен дош кхочушдеш ву, боху Дала. Сурату Саффат чохь цхьа Бану Исраилах цхьа стаг ву вуьйцуш, Дала мукъ лахь вай цу тӀе кхачахь, дийна дисахь вай и дуьйцур ду. Цигахь цхьа ши жуьгти хилла, цхьаъ бусалба, важа керста хилла, аьлча Бану Исраил аьлча нийса хир ду. Доцца аьлча, цаьршимма 600 динар даьккхина, цаьршимма кхоккха декъа кхеза. Юха вукхо и шен доцца дуьйцуш, вукхо и шен 300 динар дуьненан хӀуманна доьхкина, латта эцна, лайш эцна, тоьллачеран зуда ялийна. ХӀокхунах а хиъна, хӀокхо шен 6 динар Делан шен дуьхьа сагӀина дӀахьажийна. Юха и шен вовшахкхетта, тӀаккха хӀокхо шена гӀо де, хьайга лайшций бохбайтахьара аьлла, шена юучунна вукхо цецваьлла, хьан дара шен санна ахча аьлла. ХӀокхо ша шинниг декхарийле делла аьлла. Хьайга декхар делла аьлла, оццул ахча хьайна ца дуьтуш. Ша шеца бина болу барт, ша бина болу барт кхочушбеш, шалгӀа ца еш волчуьнга делла. И мила ву аьлла цо. Иза АллахӀ ву аьлла цо. А, хьо валавелла, вахкавелла, дӀавелла чӀогӀа денвийр ву аьлла тешаш ву, хьо иштта мел ву, ша хьуна хӀумма лур дац аьлла. Доцца аьлча цо чӀогӀа хаза хала къиза хан яьккхира боху, гӀаш дууш, мацалла. Амма эцу шен тавхьиде дера, эцу шен Дела цхьаъ вар тӀера ца вухуш. И кхелхира боху, юха Дала и шиъ а эхартина, важа жоьжахати хьара ялсамане вахана. ТӀаккха хӀокхо аьлла-кх, шен цхьа доттагӀа вара: «إني كان لي قرين يقول أإذا متنا وكنا ترابا أإنا لمدينون». Сан цхьа доттагӀа вара, дуьнен чохь вай дала а делла, дахка а делла, дӀадевлча, вай цкъа а дендийр дац бохуш, хьалагӀуьттур дац бохуш. ХӀинца со цунна хаийта воллу аьлла. Юха дуьххьара хӀара ша ялсамани чу вахча, Дала ялсамани чу вахча, доккха латта гина цунна. Юха цу тӀехь дуккха лайш гина, хӀусам гина. ХӀара хӀун ду аьлча, Дала аьлла цуьнга: «Хьан декхар ду и ша хьуна дӀаделла?» Оццул дукха дара, оццул дукха дара аьлла. Дала цунна и цуьнан декхар дӀаделла. Доцца аьлча, а вукхунна юха кор хьаделлина, цо хаттар делла цуьнга: «Хьан Дала хьан декхар хьаделлий хьуна?» аьлла. «Сан Дала суна сан декхар хьаделла», аьлла, цунна жоьжахати чохь кор диллира боху. ХӀара дика Ӏаш, Дала кхунна хьаделла долу декхар гойтуш. Аьлча цигахь Дала ша бина болу барт боху ца бо, Дала шен барт даиман чекхбоккху, баккха ма-беззара. Совнах валар доцург эшам ца беш. Амма цундела Дала боху, ша шеца барт бинехь, ша барт чекхбоккхуш ма ву, боху Дала. ТӀаккха, масала, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах шена синош духкуьйш, боху Дала, нагахь санна уьш дохкахь, ша шуна дуьхьал ялсамани луш. Аьлча, ша шуна дуьхьал ялсамани лур ю, боху Дала. Эхарт дийнахь цо и лур ю. Шен дуьхьа ала а ваьлла, хьо дӀакхелхинехь, ца кхелхинехь, хьо хан ца кхаьчна, ваха там бу кхидӀа. Амма хьуна ялсамани Дала лур ю аьлла, лур ю. Цигахь дӀакхалхар коьртаниг дац, цигахь хьо Делан некъа тӀе араваьлла, хьо дийнахь висина цӀа ван там бу, юха кхин цхьана башарахь ваха там бу, валлаху аӀлам. Коьртаниг хьо араваьлла, хьо хьавиъна, Дала хьуна ялсамани лур ю, хьо цунах воккхур вац, хӀунда аьлча Делан дош ду, ша хьуна лур ю аьлла. Цо шалхо ца йо, хӀан, хьо цигахь дӀа ца кхелха, ас хьуна ца ло, Дала эр дац. Цигахь дӀакхалхар коьрте дац, коьртаниг хьо Дала бохург дина, Далла муьтӀахь хила араваьлла. Цундела Дала боху: «فلن يخلف الله عهده». Ша шеца бина болу барт буй, ша и шалхо ца йо, хилпало ца йо шуна, боху Дала. Ша чекхбоккху. Амма аша бац бина барт, шу харцдерг дуьйцуш ду шена тӀехь, боху Дала. «أم تقولون على الله ما لا تعلمون». Я шу шайна ца хуург дуьйцуш ду те Далла тӀехь? Цундела хуург бен ала мегар дац, хууш дерг лечкъо мегар дац динехь, хууш доцург ала мегар дац динехь. Хууш дерг лечкъадар, ца хуург алар динехь, и шиъ а Ӏазаб хир долуш хӀума ду. Зуламхо уггар доккха шахӀидалла, уггар доккха гӀазот милуг ду? Зулам паччахьан хьалха бакъдерг алар, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза декъа. Хьо цо вен там бу, ца вен там бу, и коьрта а дац. Пайхамарш байина, Ӏалайхимуссалату вассалам, цара бакъдерг аьлла. Амма уьш цу тӀехь сов ца севцина. Вай и хьалха а дийцина дуккха. بلى من كسب السيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Цхьа такфир дечара хӀара аят даладо, муьлхха къа латийна керста ву олий. Церан хӀара аят далил даладо цара. Масала, къаьркъа мелла керста ву, я гӀали оьзна керста ву, я зина дина керста ву, хӀума лачкъийна керста ву, олий цара, шайн цхьа кхетам бу-кх церан. Цара хӀара аят далил даладо. Цхьа шеко яц боху Дала. Мила валахь а, цхьа къа латийнарг. وأحاطت به, юха эцу къа тӀехь чекхваьлла дӀаваханарг. خطيئته, эцу шен къинех чекхваьлла дӀаваханарг, فأولئك أصحاب النار, уьш цхьа шеко йоцуш жоьжахатин бу. Кхузахь дуьйцуш долу къа ширк ду. Доккха къа ду. Доккха керстаналла ду. Амма кегий къинош долуш болу нах, кегий я даккхий къинош долуш болу нах, амма доккха керстаналле, доккха ширкалле я доккха мунапикъалле хьал ца долуш долу. Царах и стаг я Дала гечдина ялсамане вохуьйтур ву, я Дала цхьа шафаӀат хӀоттайтина цунна ялсамане вохуьйтур ву, я Дала цхьа хӀума а доцуш ялсамане вохуьйтур ву, я жоьжахати чу а вахийтина, цо лелийна долу хӀуманна я дуьззина Ӏазаб лойла цо цунна, я ах хала лойла, я эхана ах хала лойла, Ӏазаб делла вохуьйтур. والله أعلم. Дала хӀораннах шена луург дийр ду. Доцца аьлча, дуьйцуш долу къа, иза доккха къа ду, даиман жоьжахати гӀон верг. Доккха керстаналла, доккха ширкалла, доккха мунапикъалла. Амма жима ширк, жима керстаналла, жима мунапикъалла маца вахана стаг ялсамане гӀур ву. Ялсамане гӀон доцург и кхо къа ду. وهم فيها خالدون. И кхо хӀума доккха дина, и доккха кхо хӀума динарг уьш гуттаренна хир болуш бу цу жоьжахатин чохь. Виша الخلود خلودان аьлла Ӏеламчу наха, жоьжахати чохь гуттар Ӏарра ду шина декъе декъалуш аьлла. Масала, ийман диллина волу стаг, вийна волу стаг даиман жоьжахати чу гӀур ву аьлла ду. Амма ши стаг бусалба ву, амма хӀокху бусалба стаго важа бусалба стаг вийна-кх. Иза даиман жоьжахати чу гӀур ву боху. Амма الخلود خلودان аьлла, гуттаренна Ӏар иза шиъ ду аьлла. Цхьаъ цкъа аравер воцуш дерг, важа мацваьлла аравер дерг. Цундела цигахь хӀун хир ду аьлча, хӀокху бусалба стаго важа бусалба стаг верна, Дала шен къинхетамаца хӀара бусалбанна бекхам бийр бу дикачу агӀор. Масала, цунна хӀокхул бен дарж ца дара ялсаманехь. ХӀокхул лур ду цунна Дала. ХӀокхунах бехк дӀалуш. Амма хӀокхо шеца керстаналлий, ширкий, доккха мунапикъаллий лелийна ца хиларна, хӀара жоьжахати чуьра ара а ваккхур. ХӀокхунна тӀера, масала, декхар дӀа а луш, Дала хӀоккхул долуш долу дарж хӀокху хьала муха ваккхур вара. Эцу кепара и хӀума хир ду. Доцца аьлча, Дала ша верг реза вийр. И вийнарг, ша вийнарг, ша верг реза волуш, хӀунда аьлча ялсамани чохь цабезам, хьагӀ, цакхетам, и хӀумаш хир долуш доцун дела. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Цхьа а шеко йоцуш, ийман диллинарш, юха дика Ӏамалш динарш, уьш ша бу ялсамане хьеший, ялсамане доттагӀой, уьш цу чохь даиман гуттаренна хир болуш бу. Кхузахь ша Ӏамалийн шиъ бехкам бу вайн ма хаъала, иза Делан дуьхьа хилари, Дала бохучу кепара хилари. Нагахь санна Ӏамал Делан дуьхьа яцахь, амма Дала бохучу кепара елахь, тӀаккха къобал яц, вайн ма хаъара. Я Делан дуьхьа ю, амма Дала бохучу кепара яц, тӀаккха яц и къобал. Масала, наха чӀогӀа шовкъе ваьлла, خرج عن طاقته бохуш, цхьа хьекъале хӀумаш дуьйцуш, гӀуллакх ма шовкъ йиънера, цхьа а бух болуш хӀума дац шовкъ яр. Ӏибадат а ша кхетам чохь волуш деш динарг бен хуьлуш дац. Аьлча хьо до, ай хӀу леладо ца хууш, цхьа дӀа а вахана хьо лела, Ӏибадат дац иза. Ӏибадат и да. Ӏибадат и муьлхарг ду? Хьуна мел хуьлуш бу. Ахьа лелош дерг хӀун ду хаьий хьуна? Ахь дешдерг хӀун ду хаьа хьуна, ахь дечух кхета а кхета хьо, ахь хьанна деш ду хаьа хьуна, масала, АллахӀан дуьхьа деш ду хаьа хьуна, АллахӀ дагахь а воцу, Дела, ахь де аьлла деш ду-кх аса, хьан дуьхьа деш ду-кх аса. АллахӀ дагахь а волуш, хьо кхетаме а волуш динарг ду Ӏибадат. Амма ду хьо кхетаме дӀа а вахана, خرج عن طاقته бохуш цхьа хӀумаш дуьйцуш, шен кхетам чуьра ара а ваьлла, цхьана ваханера иза, юха хьавеара иза, цунна мела хуьлу бохуш хӀумаш а, ваха а ховший хӀумаш дуьйцу. Иза цхьа а мела болуш, бух болуш хӀума дац иза. Цхьаллиг цхьана кепара. Бусалба динехь а дац. Аьлча цунна цхьа а мела ца хуьлу, и цхьа а Ӏибадат дац. Ӏибадат кхетам чохь а волуш, кхетам чохь а волуш. Я ламаз дац хьуна тӀехь, хьо кхетам чохь вацахь. Марха дац хьуна тӀехь, хьо кхетам чохь вацахь. Я Ӏовдал валахь, я кхетам чуьра дӀаваьлла валахь. Кхетам чу валлалц. А вуьшта шен кхетам чуьра ара а ваьлла, цхьана волавелла лелаш волу стаг дика стаг ву бохург, иза цуьнан цхьа а бух бац. Аьлча и вон стаг ву бохург дац иза вуьшта, Ӏибадат дац цо деш дерг. Цундела Ӏамалан ши бехкам бу, Дала бохучу кепара хила еза, Делан дуьхьа хила еза. ТӀаккха муьлхха хӀума делахь, зукар хуьлийла. Ахь деш долу Ӏибадат муха ду аьлча, Ӏибадатехь далил хила деза, хӀума мегаш ду аьлла. Вукханхьа муха далил хила деза, хӀума мегаш дац аьлла. Масала, хӀокху аятан догӀуш ду и масала, зукар билгалдаьккхина ду, ламаз билгалдаьккхина ду. Ахь дехьа ламазан, масала, пхоьалгӀа ракаӀат тӀетухьахь, я кхин цхьа рукуӀ тӀетухьахь, ахь далил хила деза. Хьайн далил дацахь, хьайн бакъо яц. Эс кепара, масала, хьийзаш зукар ду бохуш зукар ду, ва кхийсалуш ду, Ӏавди муриди кхийсалуш дерг ду, хьаьжи муриди готавуьйш дерг ду, тӀаккха вукхерниг пондар локхуш ду, вукхерниг ваттухуш ду, вукхерниг цхьа Ӏаьржа хӀумаш тӀеюхуш къайлаха берш бу. Уьш ду, багарбина вер вац, и Ӏибадат ду бо. Иза Ӏибадат ахь ду бахахь, хьан бух хила беза аят, хьадис. Ахь и бала баллалц, ахь деш дерг Ӏибадат дац, хьо Делан мостагӀа ву. Ахь деш дерг Ӏибадат дац, хьо Делан мостагӀа ву. Ахь деш долу муьлхха Ӏибадате далил хила деза. Амма дуьнен чохь долу важа хӀуманаш, уьш церан далил хила деза, и мегаш дац аьлла. Масала, Ӏаж мегаш буй, жӀонк мегаш дуй, цуьнан цхьа а далил ца оьшу. Хорсам мегаш дуй, сарамсекх мегаш буй, аккха, цунна далил ца оьшу. И мегаш бац аьлла деза цигахь далил. Масала, жӀонк мегаш дуй аьлла, аят, хьадис оьшуш дац цунна. Дуьненан хӀумаш дуй цигахь. Мегаш дац аьлла далил диъна, тӀаккха вай жӀонк дуур дац. Амма и далил даллалц вай и дуур ду. Эцу кепара Ӏибадатийца дерг далил дезаш ду, дуьнен чохь долу важа хӀумаш, Ӏибадатехь дерг и дан деза аьлла далил хила деза, дича меле а хир бу, ца дича къа а хир ду аьлла. Амма дуьнен чохь долу хӀумаш уьш дан мегаш дац аьлла далил хила деза. Иштта ду-кх цуьнан хӀуманна. Вуьш, цундела Дала бохучу кепара хила еза. Хьо мел чӀогӀа Ӏибадат до бохуш, масала, цхьаъ хилла малхе а хӀоьттина Ӏаш. ХӀун деш ву аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀун леладо аьлла? Мела боккхуш ву бах цо ша. Иштта бац мела. Малхе а хӀоьттина, ахь хьо ваттийтарх мела ца хуьлу. Цхьа аят дац, хьадис дац цо ма. Шен хиймал, шен ӀиндагӀе вала ала цу стаге. И цхьа а мела бац. Цундела мела бу бохуш долу хӀума цуьнан шен бух хила беза Къуръан чуьра, хьадисера. А цара олу, ахь бух ло бохучу, хьо мурид вац олу. Хьажий, бух беха йиш йолуш бац. Бух беха, Ӏибадат муха до бух беха йиш йоцуш? Хьо Ӏибадат хьанна деш ву? АллахӀна деш ву бо. Ткъа АллахӀегара омра хила ма деза хьуна, ахьа и Ӏибадат де аьлла хьоьга. Дича мелий боху, ца дича къа доху, я суннатехь доху аьлла, дича дика ду, ца дича хӀумма дац, хьан бух хила ма беза цо. Бух баций, Ӏибадатехь мегар долуш дац. Цундела Ӏибадатехь хӀара хӀума дича мела бу боху, олий хьоьга, хьан балабел бух ала деза. Мела бу боху хьоьга, хьан балабел бух. Я дуьнен чохь цхьа юуш йолу, цхьа хӀума, хӀара мегаш дац боху, хьан балабел бух. Масала, дари мегаш дац. Хьо дари тӀе а доьхна лелаш ву. Цхьамма боху хьоьга, и хӀун ю ахь, дари тӀе а доьхна лелаш ма ву, хьан балабел бух. Цо хьуна бух хьан балабо. Дари мегаш дац, хьан тӀе а дӀадаккха дезар ду. Амма иштта хӀума дукха доцу дац. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا. Иштта барт бира боху Дала. цаьрца дош даьккхина, барт бина, чекхдаьлла ду Бану Исраилица, уьш хир бу аьлла: «لا تعبدون إلا الله», АллахӀане бен шаьш Ӏибадат деш хир дац шу аьлла. Дала дош даьккхина цаьргара. Уггар хьалха и чӀогӀа коьрта хӀума ду, и вай дух-дух дуьйцу, и дух-дух дийцарна цхьа кӀордийна хила там бу цхьаволчунна. Амма и шадолу эцу хӀуманна, эцу хьокъанна ду вай кху дуьнен чохь. Ахьа и дийцар диц ма-деллина, диц ма-диттина ву хьо галвала воьдуш. И Ӏибадат боху коьрта хӀума ду, цу хьокъанна хьо кхоьллина ву. Цундела, масала, ахь даиман яам ма ю ахь. ХӀора Ӏуьйрин яам ю ахь, хӀора делкъан яам ю ахь, хӀора суьйрин яам ю ахь, даим хи муьйлуш хьо ву. Ахь хӀун ю ахь, селхана ма йиънера ахь яам, томара йиъни ахь, тахана хӀун юуш ю? Эцу кепара хӀума ду и Ӏибадат бохуш долу хӀума. И ахь даиман дан дезаш ду. Ахь селхана ламаз дарх, я ахь селхана Дела цхьаъ варх, хьуна тахана и дицдала йиш йолуш дац. Хьуна даиман дагахь хила дезаш ду ширк хӀун ду, керстаналла хӀун ду, бусалба дин чуьра муха ала волу, хӀун дича ара волу. И даим дуьйцуш хила дезаш ду. Хьайна и мел коьрта ду, хьайна и мел оьшуш хилла, хьуна хьо кхелхчий бен хуур дац. Хьуна хьо кхелхча хетар ду хьуна, я АллахӀ, и дуьйцуш хилла волу стаг, Далла Ӏибадат де, Делаца ширк ма де бохуш хилла волу стаг, и даиман сан лерехь. Соьца вуьйш, гӀотташ, юуш, молуш, цӀа уллера дӀа а ца волуш хилла велира суна бохур ду ахь эхарт дийнахь. Цуьнга бен ладегӀна ма делира ас бохуш. ХӀунда аьлча Лукъман, Ӏалайхиссалам, «يا بني لا تشرك بالله», баьхна. ХӀай сан кӀант, ма делахь Делаца ширк. Тафсирехь хӀун аьлла ду? «مات وهو يتردد». Велира боху цуьнга и бохуш. Цуьнга, хӀай сан кӀант, ширк ма делахь, хӀай сан кӀант, ширк ма делахь боху. Ша цуьнца мел веха ша, и баьхна цо. ХӀунда аьлча и коьрта хӀума ду, цо и дицделла, нохчийн надан чӀирчӀ аьлла, цо и дой. Ша дика дӀадела. Ширк маттаца а дан там бу, Ӏамалца дан там бу, хьекъалца, кхетамца дан там бу и. Я ца езаш йолу ойла йи цо. Я ала ца дезаш долу дош, или «قد كفرتم بعد إيمانكم» ма боху Дала. Аша керстаналла ди, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа боху, динарг хӀун дара цара, дош аьлла цара. Дала уьш кест бина. Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашах белабелла уьш. Вай Перси, Фарси хьайоккхур ю аьлча, тахана шайн гӀуллакхана баха йиш йоцуш болуш, Парси юьйцу хӀокхара, хӀан-хӀа, белабелла уьш. Керстаналла дина цара. Цундела, масала, цхьа стаг ву туьйра дуьйцуш динах лаьцна. Хьуна хези ахь хӀумма а ца эли цигахь. Я кхиниш санна ха-ха аьлла, велавелла хьо. Ахь керстаналла дина, даиман муха хила веза хьуна аьлча, хьо тӀамехь волчун даиман хьуна цхьаъ схьакхетар ю, схьатухур ю бохуш, хьо хӀинца тӀаккха хьо воь бохуш хуьлу хьо тӀамехь. Эцу кепара ларвала веза шу цу ширках. Суна Дела цхьаъ вар девза, суна ла илаха иллаллах девза, со бусалба ву аьлла, гайта-маьрша хьакха дӀавижча чекхдолуш дац и. И ширк, и ширк. КӀарура Ӏаьржа буьйсина тӀулга тӀехь догӀуш долу зинг хезар дарий шуна, иштта бина догӀуш ду иза. И хьуна и дицдаларх, цунна хьо цӀа вицлуш вац, хӀан, хӀокхунна Дела цхьаъ ван везар девзи, хӀокхо ван ма везар Дела цхьаъ дӀави, хӀинца со кхечун коча доьду, хӀокху хӀара соьга галваккхалур а вац аьлла, хьан кочара и долуш дац. Ширк даиман хьуна тӀехь болх беш ду, хьоьга ша дайта гӀерташ, хьоьга хьакхдала гӀерташ, къахьоьгуш хьо валлалц хир долуш ду хьоьца. Цундела Дала дукха дуьйцу, уггар коьртаниг и ду. ЦӀаьллиг цӀа и хьайга дийцарха, цӀа кӀорда ма дахьара хьуна. ХӀунда аьлча и хьо декъала хир ву, я дакъаза вер ву аьлла хаттар ду цигахь дерг. Меле къа хила Ӏаш дац цигахь. Цундела даиман цу хӀуманна ойла еш хила везаш ву, хьо хиъ Ӏачохь, воьдуш лаьттачохь хьан са хьалаозо йиш йолуш ду. Валарна бахьана оьшуш да дац, хийла могуш верг ле, хийла цомгуш верг веха. Цомгуш верг леш валахьара, дуккха а нах кху дуьнен чохь хир бацара. Дуккха а нах кху дуьнен чохь хир бацара. ХӀунда аьлча дукха нах бу вайн цомгуш. Валан цамгарш йолуш бу. Амма уьш ла ца ле хан тӀе ца кхаьчча. ХӀунда аьлча валарна бахьана оьшуш дац, валарна цхьа бахьана ду оьшуш хан тӀе кхаьчча. Цундела кӀорда ма де. لا تعبدون إلا الله. Дала дош даьккхина, аша АллахӀан бен Ӏибадат дийр ма дац цара. Хьажал, Дала и дош хьаьнгара доккхуш ду, юха а олу ас. Ийман диллина болу Мусан, Ӏалайхиссалам, уллехь болчу нахегара доккхуш ду цара Дала и дош аьлча, уьш ийман диллина чекхбевлла ма байца, бусалба бу уьш. ТӀаккха цаьргара деха дезаш цхьа кхин хӀумаш ма дайца, ламаз дийр ду шуна аша, марха кхобур ду, сагӀа лур ду, тӀаккха цӀий Ӏено дац аша аьлла цхьа кхин хӀумаш деха деза царна, Дела цхьаъ вар цаьргара деха ца деза, цхьана агӀор, хӀунда аьлча уьш цхьаъ вина ма бу. Амма и дицдича, и дийцар чекхдолий, и дицлуш ду. Вай къоман юкъахь галдаьлларг хӀун ду? Вай ламаз дуьйцу, марха дуьйцу, Делах кхерар дуьйцу, иттакъуллахӀ, Делах кхералаш, ва ламаз делаш, ва маьждигаш до, вай массо а хӀума сагӀанаш до, пӀераскан буьйса ларйо. Дела цхьаъ вар дийцаш цхьа а вац. Цундела вайгахьа шорта ширкаш ду. Ва Хьажи бохуш цхьаъ ву, ва Ӏавда бохуш цхьаъ ву, цаьрга олуш да вац. ХӀей, ма ала, ва Хьажи, и ширк ду, Делаца накъост вар ду. И доцург ламаз дуьйцу цо цунна. Цунна тӀехь ламаз ма дац, и Хьажи кхойкхуш мел ву. ХӀунда аьлча бусалба дин чуьра ара ма волу иза хиллехь, и хӀума ца дуьйцу, цундела и коьрта хӀума ду, и доккха лазар ду иза. ТӀаккха кхидӀа: «Ва билвалидайни ихьсана», и Дела цхьаъ вар чекхдаьллачул тӀаьхьа Дала и да-нана улле хӀоттош ду. Ден-нана дика хилар боху Дала, дош даьккхина. Ден-нана муьтӀахь хила везаш ву, «Ва ла такъул лахума уффин», боху Дала. Уфф ма алийла, масала, уфф, дӀаялан кӀордийно, я дӀавалан кӀордийно олу, масала, уфф олу. И уфф, я тохар дац ларза, иза ма ала боху Дала. Иза али ма лазде и шиъ. И да-нана, ден-ненан хьакъ доккха ду, цхьа шеко йоцуша, иза даккхийчу къинойх къа ду, дас-нанас бохург ца дар. Амма и шиъ керста далахь, дуьненан хьесапехь цаьршинна муьтӀахь хила везаш ву. И хӀун ду аьлча, цаьршинна яа, мала яла еза, тӀедуха деза, и шиъ цомгуш хилча, цаьршинна гӀуллакхе хьажа веза. Доцца аьлча, и шиъ керста далахь, дуьненан хьесапехь цаьршинна оьшург хьайн ницкъ ма бу, латто еза ахь цаьршинна, цаьршинна сий дан деза ахьа, пусар дан деза ахьа, Ӏалашдан а деза ахьа и шиъ. Хьайн ницкъ ма бу, хьехар а деш, дин дуьйцуш, цӀа дӀа а ца тосуш, тӀе а ца чехаш. Значит, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен дега: «Я абати, я абати, хӀай сан да», уггар кӀеда дош ду иза. «ХӀай сан да», бохуш хилла, и керста волушехь. Цундела ден-ненан хьакъ цаьршинна муьтӀахь хилар ду, хьайн ницкъ ма бу, и шиъ керста далахь а. Ихьсана, ва зил къурба, иштта хьайн гергарчаьрца, гергарчун сагӀа далара ши мел бу, гергара воцчун сагӀа далар цхьа мел бу аьлла. ХӀунда аьлча гергарчун сагӀа далар ахь цигахь деш ши хӀума ду. Дуьххьарлерниг: «Ва якътаӀуна ма амара Аллаху бихи ан юсала», боху Дала. Цара шайн хедадора шайна омра дина долу хӀума леладе аьлла. Иза гергарло ду. И Дала чӀогӀа дуьйцуш ду гергарло. Цундела ахь хьайн гергарчун сагӀа далар ши хӀума ду, дуьххьарлерниг гергарло чӀагӀдо ахь, шолгӀаниг сагӀа далар мел ю боху. Кхечунна сагӀа далар бен мел бац, хӀунда аьлча хьан и стаг гергара вац. Вал ятама, иштта миска стаг. Миска стаг бац, астагӀфируллахӀ, бо бер а, вал ятама, бо бер а, и бо бере хьаште хьажал иза чӀогӀа ду. Бо бере гӀуллакх хьаьжнарг, иншааллахӀ, элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхарт дийнахь хир ву. Дала мукъ лахь, цунна бахьана хир ду шафаӀат дан. ХӀунда аьлча и бо цуьнан дуьне доьхна ду цунна. Дуьне цунна доьхна ду. ХӀунда аьлча цунна тӀетовжа цхьа а богӀам бац, деха цхьа а вац, сан да аьлла цхьа а вац. Амма хьо цуьнан гӀуллакхе хьожи, АллахӀ хьан гӀуллакхе хьожур ву. Вал масакин, иштта миска нах, уьш ша, Ӏеламчу наха бес-бесара аьлла, ша миска стаг мила ву аьлла. Цхьаболчара дийнахь яам, дийнахь яале бен яам йоцуш верг ву, цхьаболчара цхьа оза яале бен яам йоцуш верг ву, цхьаволчу цхьа яам йоцуш верг ву аьлла, валлаху аӀлам. Доцца аьлча, миска стаг миска ву тӀе ма хьаьжжина, ша миска мила хир ву хьуна аьлча, валлаху аӀлам, шен вуззалц токхе яам йоцуш, масала, доцчунна тӀаьхьа ерг шена тӀе йоха йиш йоцуш, цхьа, шен кхачо йоцуш волу стаг ву-кх иза. Цаьрга хьовсур ду шу аьлла, Дала дош даьккхина. «Ва къулу линнаси хьусна», нахе бакъдерг диканиг бен эр а дац аша аьлла. Дала дош даьккхина цаьргара. Иза вайна тӀехь ду иза. Вай дуьненан кийрахь мегар дац ала, бакъдерг бе, диканиг бе, барт беш долу хӀума бе. Масала, хьуна юкъахь: «ويل لكل همزة لمزة», боху Дала, Ӏазаб хир ма ду, боху Дала. Юьхь йохуш волу стаганна бакъдерг дуьйцуш ву хьо, амма юьхь йоккху. Масала, хьоьгара хӀунда делира иза? Ахьа и хӀунда дира нахана юккъахь? Даьлларг-м даьлла ду цуьнгара иза. Ша и далар, амма юьхь яккха мегаш дац. Нахана юкъахь юьхьӀаьржа хӀотто мегаш дац хьо бакъ валахь. ЮьстагӀвале ала хьажал, хӀара иштта вуьшта дуьйна мегар дац. Дала Ӏазаб лур ду боху ша юьхь йохуш волу стаганна, тӀехьаш луьйш волчу стаганна, гӀийбат олу цунах. Цу шинненна и гӀийбат ша хӀун ду? Иза стегах бакъдерг дийцар ду букъ тӀехьа. Цунна а Ӏазаб ду, цо дуьйцуш дерг бакъ далахь. Цундела диканиг олуш, уггар хьалха диканиг иза Дела цхьаъ вар ду, дийцар. Хьусна иза уггар хьалха Дела цхьаъ вар дийцар ду. Цул коьрта дика хӀума да дац кху дуьнен чохь. Уггар хьалха диканиг дийцар алар иза Дела цхьаъ вар дийцар ду. КӀорда а ца деш, хьан мотт бакъбелла хила безаш бу Дела цхьаъ вар дуьйцуш, дугӀ-дугӀ. ЦӀа кӀадда а ца луш. ЛадегӀа а кӀордала дезаш дац хьуна. Хьуна ладегӀа кӀордадахь Дела цхьаъ варах лаьцна. Хьайн ийманах шеко хилалахь. КӀорда ма делахь цӀаьллиг цӀа. وأقيموا الصلاة, ламаз дойла аша. Ламаз цуьнан маьӀна доӀа бохург ду. Хьо даиман Деле, цкъа дуьххьара Дела хьеставахь, юха Деле доӀанаш а до ахь, диканиг хилийта, вониг ма хилийта, хӀокхунах ларве, хӀокхунна тӀе вига бохуш. Хьайн хен, и ламаз эскепара хьайгахь мунапикъалла ду дац хьуна маца хуур ду хьуна аьлча, айхьа ламаз муха лардо. Дукхахболчара ламаз хан хиллалц собар дой, тӀаккха собар делахь со ламаз эца воьду. Иза гӀийла бусалба хилар ду. Бусалба стаг ламаз хан маца хир ю хьаьжна, и тӀе ма-хӀоьттина дӀахӀоьттичхьана кийча хила везаш ву. Собар делахь, ас ламаз эца бохург, иза гӀийла хилар ду, и мегар дац. Ша цхьа ца кхиъна, цхьана гӀоьнна воьдуш, цхьа бахьана хӀоьттина хиллехь ша ду, амма чохь паргӀат тӀекӀелваьлла Ӏаш. ХӀинца 5 минот дисна бохуш, суна масала бевза и тайпа нах. И мегар дац. Нах охьаволуш ву и стаг. ТӀаьххьара кхана им, тӀаьххьара шена мегаш дала даза юха дӀатоьттур ду цо, юха тӀаьххьара дуьсур ду цуьнан. ШайтӀо беш бо цу тӀехь боху. Цундела бусалба стаг ламазан хан хилча, дӀахӀоьттичхьана кийча волуш хила везаш ву. Ах сахьт, сахьт хьалха, шен тасбихь доккхуш. ثم توليتم إلا قليلا منكم. Юха шаьш и белла болу, шаьш бина болу барт, шаьш йина йолу чӀагӀо юй, цуьнах духадевлира шу боху Дала цаьрга. Цхьа кӀеззиг боцуш. وأنتم معرضون, духадевлира шу боху. Аьлча цхьа кӀеззигчара чекхбевлла цу хенахь. Шаьш бина болу барт аьлча цара ва ма везара Дела цхьаъ вина, дан ма дезара цунна Ӏибадат дина, тӀаккха ден-ненан муьтӀахь хилла, тӀаккха гергарчаьрца дика хилла, иштта бобераш, миска нахаца дика хилла уьш, ламазаш дина цара, амма уьш чӀогӀа кӀезиг бара боху Дала. Дукхахберш цу шайн йина йолу чӀагӀонах бух белла дӀабохура боху. АллахӀ Дала бакъдерг хуучарах а, и лелочарах а, и дӀадуьйцучарах а дойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.